Shalom. Shalom. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu jubilate ma dihita di Bogasan Sedarion. Amanginang ada orang so tabuka par mingguata hobar tu program ni huriata ima penggalangan dana pengadaan rumah dinas di Padita berarti kion di Patupa yana kota do siar remaja KWP Cimanggis nagabe penggalangan dana dia Bogasa Tikion asa tatupahima di Bogasa Lasiroha anggiat ahan atau patupai makorhon hapasu-pasu dihita jala lamar bungaran ma huriani itu hatta pinasahat ma partikion tu remaja HKBP Cimanggis. Cik. Cik. Marlo jongau Tuho oh Tuhan Apari roki Gok di rohaki O apo saki Hutiop toto Lamar go au di baiko
gogotani luang pe ganggu rohaki apo saki utiop totong lamar gogoau di baiko songon lali abang mansai timbo maninggalon sude aka sidang olaki holako Tuhan bangsa haki darana sotar bain ho Tuhan. Marlo jonga tuho tu hapa ironi rohaki osaki hutiop toto lamar gogoau di baiko tiki jumpa ngau di hagogotani nanggalumbang pe ganggu rohaki hoaposaki hutiop tontong lamar gogoau di bako songon lali habang mansai timbo maninggalhon sude aka sidang olaki holan ho Tuhan pasambaro haki darana sotar bain ho Tuhan habang mansai timbo maninggalhon sude aka sidang olaki holan Tuhan pasabaro haki darana sotar bain ho Tuhan.
Mulai tema di Tuhata, mulai tema di pasah rohanami, bisa luhut panupahion ni damang do dainang di program di Huriata. Tuhata ma nama baloson akan naudi na denggan, na tapatupa marlipa gadama nang jalota gatini nang ta pasahat tu debata. Ada langsung masuk kita tu parminggota, jumolo hita martangiang nahohom di inganat taganup. Martangiang mahita. Amin. Tapuji Tuhata maredde hita sen nomor 502 ayat sada satro di ayat 3. Marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marolopolop tu di bata ama ho ale sadok tanoon, edehon hamu mahamuliaon ni goarna, marmulia bain hamu puji-pujian na, dok hamu madok di bata, tung nasok kaldo ang pabayanammu, binahen ni hinatibul ni gogom, iko marsobatu ho akamusum. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate do hami tuho, ala ditaluhon ho do dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa merpakirimon na mangulu hami ala ni haheheomi, dang pola bemabir hami mida hamatean,
ai hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian naholomon tuhati uron, sian hamatean tuhang uluan, atong pergugui mahami, mamuji doot mangoloy ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsyaon na mangolu, pay masahat hami tulabungmu. Amen. Maredeh ita. Patik ni debata di minggu tasarion iman atas surat di Heber 4 ayat 7 songonom didok disi tapahusur-husur ma di bogasan rohata ganup. Alani di buhul muse sada ari sadarion ninna ay didok do marhite sian si Daud dung salpu nasalelengi suman tunaw nidok naihian sadarion na dibegimuna suarana unang papirhamu rohamuna ido sahatna atong lamang ido gugo mahita tu adupan di beta mangulahon na hobar tu patiknay hali Tuhan di bata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi amin. Maredeh ita. Oh
tima dosa tanah godang itu adopan di debata maratangi yang mahita. Ale debata amanami na marasiroha jalan abadia. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Wilala hami rikot asin roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubain nahu paserep hami diri nami sedarion di jolom. Jalau parhatopot hami tung najojot do hami manibil sian akadalan muda badiai songon biru-biru nalilu. Seunang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang di halomon roham hamatiannya kapardosa. Alai hamu bau ni rohan ni lomo alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesa masa lubut hage duhon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasin roham di hami marhite-hite panidangion. Dohot hagogon nitod di porbadia. Asa tarapul situ tu rohanami majoho. Asa patun. Tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon ni guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Satokid doho tadi konho alai papungu-pungokku ho maho muse marhite-hite akka asin ni roha godang. Tagad di papiar di murukku hutabudihon bohikku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan bahasa saliring-liling na asyaku ho ninna Jehovah si palua ho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Maredehita. Turpuk epistel di Mingguta Sedarion iman atas surat di buku Pesalmen 20 memuka maisian ayat sada sahat rodi ayat onom. Pesalmen 20 ayat sada sahat rodi ayat onom. Tajahama marsikat soring sen hamima naparjulu. Songonoma didok disi. Puji-pujian di panarihon di debata. Edde sia si David. Jehovah dosi parmahanau, dang tagamon hurangan au. Di pasabam dorohaku, ditugu doau di dalam hati goran, ala ni goarnai. Hodo menutup meja di julukku, meradopon aka musuku, dimiahi hodo ula ulukku, suk-suk do panginumaku, rapi tadi ay onom. Tongon tahe dengan bahasa dohot asini roha, mengihut-ihut au seliling au mengulu. Jaladung mula kau, masuhaku mabagas ni Jehovah saliling nilelengna. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin.
marede ita. Tahatiddakon ma haporsiautay songon na nitidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit dohot tanoon au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasaday ima na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi siya tod di parbadia at dorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matitar pajal do iba na dihaw pinorsilang na tuat tubano toru dong ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jehovah amanay pargogo nasoha tu dosani di sima ibana pay mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au borsea di todi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akan na badia, dohot di asesan ni dosa, ro di hatai na medok, mulak mangulu sugot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabi gema ede puji-pujian na sinwarahon ni Ina Kamis. Ina Kamis.
Diuduti Mamuse Ina Esther,
Tabigima titing namasa do nanang pamasaw di huriata di bugasan minggon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Tapai hutihut matiting namaragam di Minggu tanggal 21 April tahun 2024. Naparjulo Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima minggu jubilate lapatanda marolopolop tu debatama alesa dokta noon. Topik minggu Yesus do paramahan na denggan. Na paduahon kelompok kor tu parmingguon tanggal 20 April 2024. Na parjolo pukul 7:30 ina Kamis ina Esther ama Salom dohot ama Huria. Di pukul 10 ina Hana ina Deborah dohot festival kor perempuan namang muse ama Jericho. Di pukul 10:07 remaja dohot NHKBP. Na patuluhon ibadah minggu pukul 7:30 WIB di tanggal 20 April 2024 nanang ro hita memakai bahasa Batak. Napapaton para tangyangan sektor hari Selasa tanggal 20 April 2024 di sektor Korintus of di sektor Yudea maringanan di keluarga M Sida Bariba Boru Hutahayan. Dapat tuluhon di sektor kanan maringanan di Jabuni Amang keluarga E Simamora Boru Siahan. Di sektor Efesus maringanan di keluarga P Butar-Butar Boru Siahan. Di sektor Galatia maringanan di Jabuni keluarga MG Tapuwolon Inang Boru Lumbanggaol. Di sektor Filipi maringanan di Jabuni keluarga El Manuldang Dot Inang Boru Simbolon Nahinan. Hari Rabu tanggal 24 April tahun 2024 di sektor Sion maringanan di Jabuni keluarga JP Siagian Borusiahan. Di sektor Betania maringanan di BPH sektor Ima Namanghiu Muse. Di sektor Roma maringanan di Jabuni keluarga S Purba garis miring Situa M Boru Raja Guguk. Di sektor Nazaret maringanan di Jabuni keluarga T Libong Boru Nainggolan. Di sektor Kolose maringanan di Jabuni keluarga BL Manik Boru Simanjundak. Di sektor Bethlehem maringanan di Jabuni keluarga R Manalu Boru Si Tumorang. Alamatnya Bu Ima Tajaha di buku acara. Nah, palimahon jadwal kreativitas pesta pembangunan. Di minggu sadarion kebaktian pukul 7:30 kreativitas sian ama salom dohot pukul 10 ima kreativitas sian remaja. Di hari Minggu tanggal 20 April 2024 nanang ro di paramingguan pukul 7:30 dohot pukul 10 ima sian amang pendeta. Naponopon
amplop Tudana Festival Kor Paropuan. Di hari Minggu tanggal 14 April 2024, tarpa pungudo amplop laho manggono pidana si pakion ni perempuan di Huriata nado tu Festival Kor Paropuan CHKBP Distrik 20 de Boskap. Ibadah pukul 7.30 godangna 2.255.000 rupiah. Ibadah pukul 10 godangna 1.600.000 rupiah. Ibadah pukul 10 itu godangna 645.000 rupiah. Jadi pengumuman sudah 4.500.000 rupiah. Mau lihat di Pasar Turiata di Panupayon ni ruas ni Huria HKBP Cimanggis. Napa pituhon amplop diakoni sosial. Di hari Minggu sadarion patu pota do papung amplop diakoni sosial. Tapa sahat mai ditiki papungu pilihan paduahon. Na pawaluhon padidion nabadia. Di hari Minggu sadarion patupon ni huriat tado padidion nabadia tu walu halak dak danak ima dua halak bawa dohot onop halak dak danak boru. Tapatu pamayan non di kebaktian pukul 10 wib dong sipul papungu pelian na paduahon. Na pasiahon maka tidak kon hapersiahon manang lepas sidi. Di minggu sadarion di kebaktian pukul 10 pitu wib patu paun ni huriat tado ulaon maka tidak kon hapersiahon tu sada halak na poso. Na pasapuluhon amplop resort. Di hari Minggu tanggal 20 April 2024 na negroon patu paut tado papungu amplop resort tapasahat mai ditiki papungu pilihan paduahon. Na pasapuluh sadahon rapat seksi ama. Di hari Jumat tanggal 26 April 2024 tapatu pada rapot seksi ama ni Huria imalau patu pahon periodisasi seksi ama pinangidoma tusude punguan ama asaroma dohoti mulai pukul 10 siawib maringanan di aula ni gerejata. Na pasapuluh duahon ruas na moding. Na parjolo nunga marujungolo sahalak ruas amani huriata ima patar marisi basa sitorus tubuh tanggal 4 November 1976 moding 23 Maret 2024 umur 40 tahun nani habaluhon ni inanta boruna 70. Na paduahon adong ralat tanggal dohot tahun na nunga marujungolo sahalak ruas amani huriata ima bister sahat maruli bajar nahor. Di buku acara tertulis tanggal 2 Januari tahun 1920 seharusnya tanggal 23 Agustus 1920 moding tanggal 15 April 2024 umurna 61 tahun. Na hinabaluhon ni inata borusitopul sian sektor Filipi saya tumibu matarapul rohani sude keluarga na tina dikonna. Na pasapuluh toluhon
pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mau lihat di pasat huriata tu sudah ruas naung pasaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan April 2024. Tuakan aso pasaton dope taingot mamanginang maka rikoton pasaton ganep bulan tuhuria marhite-hite parhalado sektor tabe. Na pasaplopaton torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 14 April 2024 godangna 800 ono pulupitu halak. Na pasap 55 ruas na marulang tahun kelahiran godangna 50 halak, ulang tahun pernikahan pitu keluarga. Padita dohot para ladoha KP Cumangges pasaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 15 satu tanggal 21 April 2024 hatani debata na pasikopon las nirohamuna tersurat di Pesalmen 20 ayat 5 sai dilehon matuho si subut roham jala di pasaut nasa sakapmi. Na pasap lonompon pilihan iuran diakoni sosial tuhuriata. Torop na pasaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon godangna sia 20 tolu kepala keluarga godangna Rp5.525.000. Nah pas 10 pituhon pilihan bulanan manang tahunan torop na pasahaton pilihan bulanan garis miring tahunan di bagasan mingguon 20 kepala keluarga godangna Rp6.250.000. Nah pas 10 aluhon keuangan huria tuhuria godangna 10 juta 400 sada 850 rupiah. Untuk pembangunan godangna 3.100.100 rupiah. Sentralisasi manang tu pusat godangna 10 juta 610.050 rupiah. Jumlahna sudah 31 juta 121.000 rupiah. Molo tungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka pilihan ini asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami paringgaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhat tama pilihan ini bahen sangap ni guarna mauliate. Tapi gema ada sian remaja.
diudutima muse punguan ama huria.
Maredehita, hut mata bapungu pelian sadaa dot sadabe. Tuhan yang berbahagia,
Damini debatana sumurung sian salhut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salhutna. Amanami do inanami nahina holongan di bagasan Tuhatai Yesus Kristus. Dia pala minggu sedarion namar guar di minggu jubilate, namar lapatan minggu parulupulupul do. Lani do nakiningan di pahubar do nakiningan di edei sianaka marmahan dohot nama kalason di ari haluaun nasiat tuhata. Hujahan majo nagabi ujahan di tonga-tonga ni jamita nanang si pausoru sorota di bagasan minggu sedarion imasian di surat Yohanes bidu 10 hujah masian ayat 10 seda ro di ayat 10 walu songono malu di sini. Parmahan nadingga do angguahu di seahon parmahan nadingga nido hosana humopom akabiru-biruna. Alai anggo naniupaan naso parmahan situtu naso napuna biru-birui di ida pero babiat di tadi kodo biru-birui lahu mapurus. Gabi di soro babiatima biru-birui jala di paserakon. Ai si pangan gaji do ibana naso sumarihon aka biru-birui. Ahu do permahan nadinggan hutadda do akan nadiahu jala di tadda nasida do ahu. Songon amaina manada ahu jala ahu manada amai jala huseahod do hosakku humopo biru-birui. Adong dope aka biru-biruku na asing na sosian baraon iko doho do aka itu gihonokku. Tangi honon nasida do suaraku dungi gabe sada punguan mai jala sada ma parmahan. Alaniod do ubayan di haholongi amaiyahu alahu leon hosakku asa jaloku imuse. Dan adong nama buati sian au sian lomoku doi hulehon. Namar huaso doahu mangalehon. Namar huaso doahu majalo muse. Ima pating nahu jalo sian damang. Ima sahatna. Dihita saluhuna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Somaldo anggo Tuhatta Yesus dinalaho mangajari manang patorakon songo dia ma ngulu ni halak na mangulu di bagasan hasit tongan manang ngulu na di bagasan hatanai. Saya manigor do di baen songo namarupama te. Tujuanna asa takas murah dia tusi jolmaiyate. Jadi dang apala namaul-maul do di patu-patuan Yesus lau patorakon songo dia taringot mangatusi di bagasan nguluonate. Idom ini molota ida di akapiga-piga hatani Tuhan Yesus. Patorang imana marite marupama taringot songo dia taringot tuboni isarana doho tano songo na di dunia ni pertanian. Alelos di bagasan trupukon di patorang Tuhan Yesus do songo dia ma ngolu ni halak na di bagasan hapar mahanion ni sada parmahan nate. Lapatan na parmahan nate. Ali dak kuboto tahe dak sudia te jolma namanada di ngulu na mangulon ngamarmahan nate. Anggo nasiak ko taon saranaka yanak ko taon ngulu danganungi di tadai te ngamarmahan. Ali anggo dihitan natakas sembo na pasugit manang nasian huta-huta hian batakas do ido karejo na utama te ngamarmahan. Manang namarmahan umumna marmahan horbo te marmahan aka unggas lapatan na iya te kan termasuk namarmahan do iya te. Jalan natakas memang
molo didok permahan nadinggan memang songo nadidok ni Tuhan Yesus do ate. Molo didok permahan nadinggan isara nama marahan horbo majo. Memang ikubui do dibuan horbo naon ate manang lubu naon gabe bui do di pasat tu inganan nadinggan jalamok-mokan nate. Alaniaha malo permahani ate. Jadi molo adong permahan molo di pengalamat ta mulai sian na dituhor permahanon biru labatan na pinahan naon maul mok-mok ate. Anong do songoni na pinarmahan na maul mok-mok ate nang pedilen di inganan nadingkan tong do marniang. Alania hadui. Ala biasa na terteka beti do na pinarmahan naon ate. Mereka mumai. Dus songo kita do ate. Molo saya di lendo mangan na tebu anggotong no marniang. Nanong do sahid di bagas rohanai ate. Ini. Manang nabuah may na mga liani mungkin radang daksonang rohana ate. Kola na ancaman. Gabe marniang du ate. Ale justru molo didok dibuan do na pinarmahan naon di pasahap matu si panganon naon ba nakpe dang apala songo na tebu ale memang tebu do nama napasahaton si panganon non buado tahe pitor mok do yadi omat tadana parjulu na didok parmahani do ati kunci utama na parjulu. Nah molo di patudos Tuhan Yesus do istilah parman di dok dison nang pabuah do sada tiruan na dengan nang pinasahat ni debata tutonga-tonga ni ngulu ni hita jolma ima mariti Yesus Kristus. Molo di dok Tuhan Yesus nakinam parmahan na dengan do angguahu jelas di dok imana te. Dan ragu-ragu alaniaha alat tekas di peduduhon Tuhan Yesus do hadirion nai imana dio nakiningan di seahon do parmahan na dinggani do hosana humopop akabir-biruna di seahon. Gembala yang baik adalah yang mau menyerahkan nyawa na bah. Luar biasa dua te. Perjulu di dok dang nadia te. Mampu ibana di nalopa tuduhon songo dia ma pengorbanan na sebenarna ibana holan di nalaho makokop imana pinarmahan na yeti parmahan nate. Jadi molo didok lo diseao dirina humokop aka biru-biruna badanga luar biasa iya teh. Apalagi aku di zaman noaingon isalana mulo tapatudos baju unang jo parmahan na didok songo na didok nakiningan do Tuhan Yesus. Hola pardongano pardonganon ngatakas mardongan marsitadan belum tentu do boy masyatusan nate. Ini boy belum tentu masyatusan. Kita majo mereng kadang-kadang sedia liling kita pardongano tato dongat tay ate. Ay tongdo si pata molo didok lo tongdo masih tiban dua te nga mardonga masih tiban. Sedi hari mak nyon salah. Sedi hari mak boy buaton sian donganon. Oh lu ngamar sin mardongan. Idum bani heran doa memang luar biasa do molo adung halak nama mereng. Molo didok halak Batak. Ima halak nina na setia nina didok di pardonganon. Sedia botota. Besil lagu ni anak medani maju teh. Aduh teh. Mate demi kawan. Itu kan? Aku boto manang pardongan na ido na tikos teh. Molo mati demi kawan, kadang nyatu sebeya teh. Nanti boy teh. Mati demi kawan. Ada yang bunuh aingon ngajarang dia teh. Nang jo mati demi kawan. Holan manggalang dong apa ngamar pikir ibati kan? Ini alamiah. Odo rikot sebetulnya memang di tonga-tonga ni ngolu tenang di taka zaman ni Tuhan Yesus ngolu
namartodihon hapar mahanion ikon adung do rohana ulu berkorban. Takulah saut aguan hosa molo diok Tuhan Yesus aguan hosa molo tapau tutoru baju otik di tonga-tonga di ngolutta holan ulu na berkorban do kita lapatan di contohna di partikiatta doho di nalau mangalehon rohatai di nalau makarikoton ulauni nga luar biasa te songo dia mato di hapar mahanion di tonga-tonga ni ngolutaon nate molo sonadi dok molo di dok asa takas pardonganoni manang hapar mahanion dihidai teraha di zaman waingon wali piro kan idoi wali piro ninna anggodangi bah ang ngerti tung manang dia pi kadang-kadang songoni ma sehingga nasi pata di pardonganonon nate wah mato di hapar mahanyo di nguluta apalagi kita pajupang lo dongani ngatakas-takas do betul-betul parir ngoluna hacik ngoluna ulu sifat lo ngapala adung to di manang na holong di bagasa rohanai bah ikon urupa pardonganon banget takas dunian binering do sian style ni ibana jongjong dok pamake ni pakaian nai dok na suri nai petor berengol bah akana gudang do paru kilon nai baik konen yan ulu sipata belos nunga di bereng do gali-gali dongan tong dipanggi do dia jo sigareti leh nah ay waduh rohani pardonganon nate ulu songo di duit jadi molo tahatai do taringo tu pengorbanan na di dok apalagi na di seahon nau tu morui pe kadang-kadang mau kita ulahun nanti mau tahu ulahun alania anak ini kan ala marwah diri ima anak ini kan digobar Tuhan Yesus ima parmahan dari dok nakinan ima parmahan si idagaji manang nagi-najion nate di bagasan ngolunai. Ale anggo nani upan naso parmahan situtu naso napuna biru-birui di idape roba biat di tadi kodo biru-birui. Lapatan na molo sederhanahon unang bajo pitor songo nadidok nakiningan molo disubuni aka hamaoloni rap mahita di nalo mangadopi isalana molo martotang di tonga-tonga ni aka prangulatei hola di bereng do hamaoloni aka dongan contona pitor buang badan bebek buang badan ay madah ayaw masongoni da bale ay adung do ulaw kubah ay hamu majo ninna apa yang menghindari nadia aka guguan do aka ragam nasing idoi hamu maju da tahe ay wama ni ay ibe gurang do ka ulaw hamu maju songoni ale molo didok lo contona adong do sogot manet-net do hitada tenang mai bah 10 pak na yate turau di mana ala dia si hida haro tahe bayi sida si panganon bayi yate wama si papangan mago anu ulu dusungoni di hita. Nah, ondo diduk di bagasan Tuhan Yesus, ondo likoto di parmahanion di hita, roh penggembalaan dalam hidup kita sebagai orang-orang yang sudah merasakan berkat Tuhan dalam hidup kita. Ima jubilate. Saya tahu nakin dedeo nakama huria nakin ate. Ala ni tebu na nakin gubereng hiraneng habang do derehen nakiningan sedi hari habang mimpi keraku lidus bah ala ni tebu na gubereng marningot hita olop-olopta dengan bahasa ni debata on itulah jubelate ima guarna sada ede na tertua do di tonga-tonga di bangsa Israel jubilate marupolop ale ngamagon waingate jubinai mago tinggal bangunak tok songoniate. Memang betul-betul ikom berjubilate do halak namananda dirina taringo songo dia hapar mahanio ni debata di ngoluta. Ondo kesadarat tayate parjolo dasorna. Bayakom Tuhan Yesus
diseahodo dirinya, dia berkorban mati untuk menyelamatkan, menebus manusia dari dosa kematian, supaya manusia itu dapat memperoleh kehidupan dan berkat. Itu pusat utama sian dan didok ni si Yohanes di Trupuk Naon nate. Kehidupan dari pengorbanan. Nah, mau takas do tahangolu hono di tengah-tengah ni ngolu tadang barani hita di nalaho, contohna di nalaho na hudok nakiningan buang badan hita, molo adong contohna si Rubon iko maroha manian madatahe mau liate mak marulupulu pau pasu-pasu ni hatta gudang diau ro adong dongan iko si uruban duete bila perlu molo songona lapatan malo pardongan ulu sipatan kepardongan ono songona meile iba umpamana anggo holan lapatan holan nama mereng-mereng istilah minum mangan sutu umpamana holan nakadongan do si arupod dinalaho manggar te kan ala takas tatada basa-basa ni Tuhan ni madah unak pelaleh nato si anu main nakan bila perlu ongkos nai mulak tu dia adalah grab masih nau dia tong grab motor dang grab mobil mak asa unang hona udan musim udan nuaingon umat ada ni to di hapar main no ni bayi mangatu sia kadongan masih dinggan. Nah, odo didok nakiningan alaya sugari dok parmahan na niupan baholan adong lo aka beban hira-hira pengeluaran ngabe kamu maju songoni do ya tekan molo hira-hira songona moru do na sakuni ba nian etor lao umay gida kenate na ni Tuhan Yesus ido do Tuhan Yesus tadation ahu do parmahana dinggan hutadado imana padua nakidingan au do parmangan nadinggan diseaho do parmahana dinggani do hosana na padua hon memang dakkolan tu parmahani do na diajari Tuhan Yesus asa gabe parmahana dinggan ope biru-biru ope ikon la mangatusi dunia nate adong dunia jolmai parmahana dadingkan ada biru-biru dan mangatusi ade kan adong lu songoni sarupa no mulak songona udok nakiningan burju do sia dui bah los ido ditekan terus biru-biru na umat kan na burju dui wah hebat dui netong wah saya diangkat-angkat maya teh HP dukso terpilit tapi mak goodbye nama tersongoni majo lu songoni kita na mardongan itu kan jadi biru-biru na ope kadang pardongan ope dang masih atusan ini anggo kira-kira na patabuhon di iba na tabuan horas matulang ini kan eda kok cantik banget itu ya kata tersongoni mak bendo nai gak pernah saya lihat sih umpamana terima jo diangkat-angkat ada gak dua nina wima se buah marohana ulu sipata di pangkar-pangkar ya nanti dak ya nanti ku beli ya ya muse akan ori jadi kadang-kadang tongdo biru-biru ope perlu ditatar nuate jala iko mangatusi jadi molo didok do biru-biru memang molo biru-biru memang iko bui do molo didok merasa do iba godang do nama nolong iba godang do nasipata nama rohana tu iba pe iko buru iko di odopo di bagas rohata iko burju manian iba unang holan tiki tabudo udok nakinan bah horas tulang horas maleh horas maeda eda na burju yang cantik apalagi kamu songoni do molo adung do si pangidon terus eda yang cantik tersongoni da saube molo dipungani oh ya ale dung 3 bulan nai ala di bereng songon na buah mamelus-melus na nidok nai kayak itu dangan dong behata songoni jadi dak kolam parmahana dinggan biru-biru ipe ikon nadinggan doa te idum ba ini didok Tuhan Yesus molo debata burju iko burju do kita imanau takas majalo ha burju ni debata di hita odo na didok parmahan do biru-biru na burju jadi on luar biasa
molo di bagas minggu sedere jubilate ulu-pulup ikor rak marulu-pulup do idola patanna. Na manugu-nugu pe marulu-pulup, na tinugu-nugu pe marulu-pulup. Alaniaha masih uruban, masih atusan lumobi na masih tangyangan. Dalam molo ta apeo do nong bagas muse di paduan Tuhan Yesus au do parmahana denggan. Hutada do akana diau jala ditada nasida doau. Ini mana kiningan. Jadi molo parmahana denggan manang imana sada partogi di sada ulau dia parjolo ukuran nah ditada ibana do iba dirina. Parmahani. Isaran ma contoh majo. Molo dia peo tu hita natoras ma tu akayana tahun. Molo tidak do orang tua disebut gembala yang baik, dia harus mengenal yanakonna. Asugari suku Tuhamu sebagai dia do panan daot tu akayana tahun. Kadang-kadang udah matu hita alani dunia kesibukan nuaingon, udah nuaing nang ditada natoras be yanakonna. Apa yang terjadi di bana? Idom banyak dan nak nuaing godang natakang. Aku mandu ido natakang. Jala saya dirutus ibana ma ulau nasodenggan alanyaha. Dan boy dan adong parmahan nama ngatusi na di bagasan rohanau nanti. Apa yang terjadi dalam diri? Apalagi naposo agak enggan di mana di nalopa buahun manang na songo dia ma. Tu nator sampai lagi di bereng do jingar nator senau nate pa disiplin hu kan ulo songoni kita pakara sudotong holan pareta dong pokoknya kau beres sekolah kan beres kau kuliah aku tidak tahu nggak tahu menahu kau apa harus begini nak wah luar biasa dua teh kau mula kau jam sekian minna ma berenggan dunia nadon disiplin nate Aleo porudur hita contohnya songo parmahan nadenggan gembala yang baik kita kenal sejauh mana persoalan dalam diri nanti. So tunggebe lalap hita di nalaho tagarari mau uang kuliah na tagarari mau dia aladang parmahanion ujung na idem di dok beresnya anakku katanya kan sekolahmu beres pak katanya HP uang sekolah na di tagarari dan digarar. Karena apa? Kita tidak periksa sampai kemana. Manang bolu si patah hita. Hola nakana formal-formal lu beta lihat nate. Ujungnya lah panggil tambahinlah sikit. Pak, mak, uang ini ada aku beli ini. Ah, kau tambah-tambahi aja. Apa yang kau minta itu? Kau lulus songoni. Ujung dak tatusi. Ujungnya oman si patah. Saya membuat akadalan nasodenggan. Nah itulah sebabnya masih banyak lagi persoalan yang kita tidak mengenal sejauh mana mereka. Apalagi adung rohitan po, aku tidak tahu menang dah. Pokoknya ho umpama kaya anakku majo. Kalau nanti kau memilih pasanganmu, kau harus yang begini ya, harus pejabat, harus begini, seperti mamamu ya, katanya Muse. Beh, borak dua pet sunguni kan. Isemar buis tuduh si patah. Jodoh nasaru pada omak nate kan lu songoni jadi perintah habis HP di zaman waeng udah songoni be ikut takas nih taman nanda songo dia mak gobarani kejiwani nasida odo tadana parmahana denggan dia tidak selalu membuat ukuran dalam diri sendiri tetapi dia harus lebih mendengar apa yang dikatakan oleh ya nakota ya teh manang generasi ya teh odo didok nakin yang parmahan nadengkan hutada do akada diau jala ditada do nasida doau. Nah alani do memang molo didok borat do ulon haparmanu memang di salah sisi memang borat do ya teh borat di saruba songon maul na hita manada donganon dongani belang masih atusan hita pe songoni do ale lebih berbahaya muse di tonga-tonga ni ngoluta molo sama sekali do hita dina somananda hita ima taringon songo dia mana masa di tonga-tonga ni ngolu nata parmahani ngoda tanpa kecuali ya teh ale adong do muse nambadok di song memang heado hujamita hondo oninna panjang lebar taringon tu parmahani
Romai mana respon tiki diskusi di mana osong ono yamang pas do ni dok ni amo peditai ale tu parhalalu mai teh minna musik tu parhalalu dinna aido parmahanina hami biru-biru na mangihut tu hamu memang tikos do ya teh ale ulu sifatnya biru-biru ope bandal teh ido ikut silobuton aino musik ala pola ke pakai silobuton teh itu kekerasan nih ya teh alai kasih yang perlu. Nah dia mu amanami do nami tatiru matu hatta Yesus ido nani do dison. Godang do jol mana maka sogoni mana. Godang do akan naso mangatusi hina holong na pinatupan itu haditiki menarap do akan natoropi. Tetapi apa yang terjadi? Dia tetap melakukan yang terbaik untuk orang lain. Ala di boto do, taboto do, molo na dinggan do, taulahon di ngolut taon. Ikom matparbiyuhon na dinggan do di ngolut. Kami umpamanya, alung do songoni, boy aja secara terjadi ngoni di tengah-tengah di ngolut ta. Ale ingop ma, sada si hagogota na ikon tatiop molo hita, na yang mangulaon songon tanggung jawab nih ba, songon parmahan, ikon toktong hita mangasahot Tuhani. Todini Tuhani do martangiang tok kita mangasahon ulau ni todi idi hita idom bani rikot hita iko martangiang iko tok manangihon hatan itu hatta aido bohal asa martodi hita di nalau marmahani anggo hola pikiran do hamalo ni jolma ingop ma kita tidak akan mampu untuk mengajak orang lain, apalagi na didok Tuhan Yesus adong dope aka biru-biruku na asing na sosiem baraon ikut doho do aka itogi honokku tangi honon na sida do suaraku dungi gabe sada punguam mai jala sada ma parmahan molo saat do tu si amu akan amanami do inanami luar biasa tanggung jawab kita sebagai orang percaya. Ada domba-domba yang lain yang belum masuk ke kandang domba itu sendiri. Odo akan abuani akan amapar mau akan aso dia tusido dalenna buado mangulo nadengkan akan asai mangason lomo-lomo na asugari satu sih di zaman waingon oleh sita peduli amat sih saya mengajak dia untuk jadi orang baik sedangkan saya sendiri belum bisa saya rajai. Memang tohodu ya teh ale manang BHP di tengah-tengah ni ngoluta memang tanggung jawabnya di Tuhan Yesus songo parmahan na dinggan kita harus punya kerinduan bagaimana orang lain itu untuk berbuat yang baik melakukan apa yang sesuai dengan firman Tuhan. Aku yakin gudang dope aka biru-biru naso masuk di tengah-tengah ni punguat tahun lah teh garijat tahun do aka ragam na asing lah teh alani ragam persoalan. Ale songom sudedo hita parmahan di pabohat Tuhani hita. Tatugu-tugu maya teh. Marhite buah bahatana lambok. Hata gora-gora. Romanian ate. Baunang musay sa balik na songoni ate kita. Adong lo. Molo nakini do Tuhan Yesus parmahani mangalului aka biru-biru asa masuk tibana. Alen wae nguludu songoni aturan parmahani do nian manugu-nugu gabe ditogu-togu nih biru-biru adong lo songoni nggak usah lah rajin-rajin lah zaman sekarang ini nggak modelnya lah kalau kita orang-orang yang baik nggak akan bisa menjadi orang kaya mau songoni mah ikan ditogu-togu mah iman itu tahe apalagi tabereng do gudang di jolman wae merasa sukses walaupun dia tidak banyak berbuat kepada Tuhan. Baon roh yang sangat berbahaya pada saat ini banyak itu nggak ada masalah apa-apa sih ale ingok masa datiki moladong marpandapot songoni tarjorgong do ibana di padohan nai di ngolunai ate alanya ai si boto roha do debata di boto ibana do aka dia ma nadinggan si pasahaton na tonga-tonga ni ngolu ni halak na mangulaw na kanadinggan di bagasan ngulun nate na alani gabi parmahan nadinggan mahita teh dakola di keluarga di pardongan pe
nang di parsaorat ta nakiningan ate di son kondohonot ta do tudongata di rohatta iko gabi parmahan nading gemma termasuk dua hamu akan atora sate na mambuan yanakon ka iko gabi parmahan nading gem sian na met do iko ditugu-tugu hamu mudah-mudahan nau berengon parmahan nadinggan na rejin tu gereja hamu tiap minggu teh tu pertanyaan nido ana gudangan sonari songoni alasan na ewa mamang nang tu gereja met depedat dan nakon bah gudang lui na mga bati hita sipata asa gabi parman hape songon na tora sita sian meti do tabuan anak kotai tu Tuhan Yesus ido nakit suku-sukun na olo do hamu mambuan anak komuna tu bagasan ajar nasihat Tuhan ni ale molodang tak ajari nasida apalagi didong na olo do hamu membuat nasida tu bagasan nahina porsiaun muna itu yang paling berat iko gabi porsia do ape patudon ha porsiaun niba do odo neng meme honota tu akayana kotai hati alani toktong magabi parmahan nadinggan hamu songon debata nadinggan rohai hati tu hita jol mau saya diparmahani dito di leondo akan narikot nguluta alani do ikot takas do hita manada burju ni debata di hita saya diparmahani do hita atong ulo mahita diparmahani debata jala olo mahita gabi parmahan lau manungudogu sude na pinasat ni hatta di tonga-tonga ni ngulutta amin martangyang mahita mulia tema Tuhan diajari hodo hami asa gabi parmahan nadinggan hami songon hole Tuhan nadinggan rohai na say toktong makaholongi hami marmahani hami di sude gulmin ni ngulunami Tuhan debata asima roham saya tugu-tugu mahami marhiti todimia ni Tuhan asa martodi parmahan nadinggak kami martodi haparmahanion diganup pardalanan ni ngulunami asa unang ali Tuhan wala madabu hami tu pikiran nami sadiri manang tu narikot tu diri nami iya li Tuhan alai naing matakas wahu kami ala ni dengga di basam di hami ikon gabi parmahan mahami lau mengurubi dohon manugu-nugu ganup jol male Tuhan asa lamananda dia kabasa-basami Tuhan dibata tu hodo pasaton nami saluhud ale Tuhan pakubasuni huriam na toktong merdalan satu pertikianon ale Tuhan paringga semaгаnup hami Tuhan lau mandohoti di aka parsaoran di tongani huriam baik di pertanyaan baik di permingguan baik di punga-punga ni parede doh lana asing dope Tuhan ali Tuhan debata di bagasan tikion buanon nami ali Tuhan di ruas ni huriam nah di bagasan habuk ni roha dope ala ni di parujung ngolu di tonga-tonga nah hina holongan ni keluarga nasida imasongon di keluarga ama Bister Sahat Maruli Banjar Nahor dohot amanami patar marisi basa sitorus nong nialapmu di bagasan hari-hari nasalpu apulima le Tuhan di saluhud aka keluarga nati di kon nasida asa margogo nasida lam toktong nasida mangasaw ko di ngulu nasida pasu-pasu mana sida li Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nasida siganupari jala pos rohanami marhite hatam parmahan na dinggan ho sari honom muma aka saluhun ngulu ni aka ruasmi na pinarmahan mi gabi dapotan aka pasu-pasu losongoni ali Tuhan buanon nami di aka ruas ni huriam ali Tuhan na marulang tahun kelahiran dohot di bagasan di parsaripir nasida lam memasu-masu ma hoa de Tuhan di ngulu nasida dia karuas ni huriam lang pasahat ton ali Tuhan aka pilihan na baik pilihan bulanan diakoni sosial dohot nang aka pilihan di tonga-tonga ni aka perseoran ni di bagasan hatam
dohot nang hamuliation nali Tuhan. Naung pinasa tandalas ni roha basa-basami. Say pasu-pasu ma labdi tabay ma pasu-pasu burang dinasida. Lasongonia li Tuhan nang lumobi secara khusus di akan atoras na mambuan yan ako na asa dididion di bagasan tikion. Say parsahalay parto di mana si dalo manungunugu songon sada parmahan na manungunugu yan ako na tudalan na sitong tudalan na gok aka pasu-pasu di bagasako. Mauliate madiho oleh Tuhan disalut dengan di basam. Saya tugu-tugu maganup hamil itu dia ka ulon nami be mamuka di marsugut na lo ari mangihut. Pada usia naka parmaran aka abat-abat jala ukapom muma ima dalan pasu-pasu tuganup ruas ni huriam salhutna. Mauliate mali Tuhan dia ka ruas ni huriam na di bagasa persahitan lehon hamalumon ali Tuhan. Lehon ma gugu lehon ma nang pos ni roha di tonga-tonga ni ngulun nasida. Sahat tu tangamu mali Tuhan salut ngulun nami. Hola na mga son gua ni Yesus Kristus martang yang hami tuho. Amin. Di nama rede hitasya nomor 220 sada ayat sada rul mangihut. Los di soma tapasaha pilihan tanah paduaon. Dohon pilihan amplop sosial hita. Ima dinalopaku basyota toktong mardalan di ulaon sosial. Oh
hita saludah hobar tu buah-buah ni tik-tikta sadarion pasaton ni huriama padidio nabadia tu walu poso-poso alani pinagido tu hamulatoras asa diabik kamu yanakon naing si didi honotoni asa diabik kamu. Jadi taparadema edeta sia nomor 147 ayat sada. Yesus amino dison, amino nadigo, dodo poso poso, arana pinatikono. Martangyang mahita. Ali amanami na di banua gijang narodo hami tujulum mambuan akadat danakon saya si maroham jalo manasida ibana gabi anakomu pasu-pasu jala pargugui manasida mangeahi hanggoluat sugut marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Pinangido Tuhan munatoras asa jongjok kamu dengan munabi. Atong hamu akadongan na mambuan danak si didionon tangyok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion ninambadok akasisianna. Pudai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasang goar ni debata ama. Dot anak dot todi porbadia ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahutonahoni tu hamu. Jala ingot ma say donganok kudo hamu ganup ari. Rasi rasa roh ajal di hasianganon. Manang ise na porsea doho di didi dapotan hanguluan. Alay na so porsea hona uhum sugut. Tangi hok kamuma dohot hatani debatat. Na tersurat di panglim ni si Markus. Adong ma akan membuan danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay di picang akasisian neima na membuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si. Sogo marohana di dokma. Loas hamuma kadat danaki rotuahu unang orai hamuna sida ai dia kasih songonido hara jauh ni debata na tutudo na hudok kotu hamu manang ise pe anggo sosongon dak danang ibana majalo hara jauh ni debata dang bongon ibana tusi dungi di haul ma kadat danaki dia peho matangan natu nasida mamasu-masu nasida atong di hamu akan atoras hatidak ko kamu majolo ha porseaut tai au porsea ido ama parguguna so hatu dusan sedai Pamulan silatus nama naik tu surga manguhumi posea di parbadia atong alusi hamuma suku-suku non. Na parjolo di pangino hamuno aing di dion akadat dana kotu bagasan hina porsiaw muna alusna di pangidorohanami. Na paduahon beha. Na ulo do hamu mamudai anak kemunaon asa di boto jala di huton na sida hatani debata alusna na ulo do hami.
Na patuluhon na ulu do hamu marsuru na sida tu gereja. Doho tu perguruan ni huria Protestan asa ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alus na ulu do hami. Atong tapasahat marsida tu debata marhite-hite padidion na badiai. Hudul mahamu romahamu sada-sada tujulo. Terus lagi itu di atas. Ya, tiup ini onda. Oke, ya pas. Ale Makarius Reinhard Hebama Sinurat. Udi di maho tu bagasang guarni di bata ama. Do tu bagasang guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasang guarni to di porbadia. Amin. Palua. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habob mon tu bagasan harajaun ni di bata ro di saliling ni leleng na. Amin. Silakan. Ale Melisa Praise Nabi Tupulu. Udi di maho tu bagasang guarni di bata ama. Do tu bagasang guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasang guarni itu di porbadia. Amin. Palua. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habungon tu bagasan harajau ni di bata ro di saliling ni lelengna. Amin. Silakan. Dipegang. Ale Jocelyn Eliana Sihotang. Udi di mau tu bagasang guarni di bata ama. Do tu bagasang guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasang guarni to di porbadia. Amin. Palua. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habau ngontu bagasan harajau ni di bata ro di salin lelingna. Amin. Ale Altafiona Zefanya Tumanggor. Udibi maho tu bagasang guarni di bata ama, do tu bagasang guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasang guarni itu di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habungon tu bagasan harajaun ni di bata rodi saleling ni lelengna. Amin. Dipegang. Ya, oke. Ale Amelia Deomora Sinaga. Udidi maho tu bagasang goarni di bata ama. Do tu bagasang goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasang goarni to di porbadia. Amin. Palua. Sai diramoti Tuhan di bata maho di habo mon tu bagasan harajau ni di bata ro di saling lelengna. Amin. Dipegang. Iya, oke. Ale Maria Artasion Manulang. Udi di maho tu bagasan goarni di bata ama. Do tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni to di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habungon tu bagasan harajau ni di bata ro di saliling ni lelengna. Amin.
Oh ini ada. Oh. Iya. Ya, pegang. Mana surat tadinya? Pegang. Ale Hotiopan Octopianus Manulang. Budi di mahotu bagasan goar ni debata. Do tu bagasan goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar itu di Purbadia. Amin. Palua. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habu tu bagasan harajau ni di bata ro di saling derengna. Amin. Ya, pegang. Ya, silakan. Ada lagi. Oh. Itu bahasa lebih bagus. Iya, oke. Ale Adrelia Marta Evanya Manulang. Budi di mau tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni todi Purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata mahu di tu bagasan harajau ni di bata ro di saliling ni leleng na. Amin. Martangyang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus nunga upasat kami akadat dan ako tuho jala di jakokodo na sida gabi anak komu marhiti-hiti padidion na badiay asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon jala gabi panian di hangguluan na saing leleng na asima roham do dia kanatoras nida dan akon say pargogoy jala ajari mana sida manungunugu dan ako tuho asarap na sida taruli di aka artani harajaumu. Amin. Mari demahita sia nomor 145 ayat sada. Jongjong mahita saluta. Tatangnya aku mapiliata mertangyang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroron ni saluhut silan ko na dinggan do nasa uli basa na maliutus pusatami masira na rohmitu kami pilihan nami tuho say jalo may kabi uwab na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa uprahasya kami pilihan nun pati bulon harajaun mo di tonga-tonga ni huriam doho di porti biyon buhay marohanami marhiti titodim asal mutada kami gudang isen lokon mitu kami asal gergeri hamendok muliate tuho mari hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. So
Banua Gijang sai pinar badia maguarmu sai Roma harajaunmu sai saud malomani roham di Banua Tongaun songonan di Banua Gijang leo matu hami sadari on hangulua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tu hami unak kami tu hentu pangunjunan palua mahami siam pangaku mahamu di bagasan dame jalohamu ma pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana amidaho di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim amin jadi di hita saluna manami do ina nami los nasidama akan membuan anak ketardidi asa tajalang ma di jolo romahamu akan atora sate di jolo asa ujala di jalang aka sudirwas niuriata los di sima udur hita mulak tu bagas tabi romahamu ya dapola kamu malah dapola iya Romana Toras asa di jalan kami sudah ada Tangan adoh molo musuh
perempuan ho